Bore da, prynhawn da neu noswaith dda. Fideo bach heddi, fideo byr, just i siarad am y gwahaniaeth rhwng hwn. Bore da, prynhawn da neu noswaith dda. A hwn. Bore da, prynhawn da neu noswaith dda. Wel, beth sy'n bod ar y boi yma? Pa mae'n gwneud swnau od? Pa mae'n bod mor dwb? Wel, mae reswm am hwn. A rhan o'r broblem, dwi'n credu, yw yr iaith. Yr iaith. A dim unrhyw iaith, ond yr iaith dwi'n siarad nawr, Cymraeg. Dwi'n meddwl bod broblem. Achos dwi'n credu bod pobl yn gweud bod cerddoriaeth yn uchel fel sort of high yn Saesneg, a mae'n actually yn golygu uchel fel loud yn Saesneg. A dwi'n credu bod broblem da ni, achos mae cerddoriaeth yn gallu bod yn loud a hefyd high. Felly, os ydyn iawn gyda ti, ydyn iawn am heddi, dwi'n mynd i ddefnyddio'r gair cryf am loud. Okay? Dwi'n gwybod bod lot o bobl yn defnyddio uchel i golygu loud. Ond y trwbl yw, dwi'n moyn defnyddio'r gair uchel ar gyfer pethau sydd yn high yn Saesneg. Okay? Felly, dwi'n mynd i chwarae cwbl o ddarnau a dwi'n moyn i ti trio dyfalu ydy e'n uchel neu'n isel, neu ydy e'n gryf neu yn tawel. So, cryf a tawel, uchel a isel. Okay? Right, ma ni. Da iawn. A ges i nhw i gyd yn iawn?
Wyt ti wedi cael nhw i gyd yn iawn? Ti'n gallu chwarae nhw to os ti moyn, a trio gweld os ti gallu cael e'n iawn y tro yma os ti moyn. Wel, mae hwn wedi bod yn fideo byr. Dwi'n gobeithio byddai'n dweld i cyn hir. So hwn siŵr o fod fydd fideo olaf am nawr, ond efallai un dydd gallai wneud cwbl o fideos eraill. Cofio bod lot o fideos da fi ar y sianel yma, felly os ti moyn gwrando ar y fideo byti Bach, Handel, neu Vivaldi a Brahms, neu Beethoven, yr un gorau, yei. Maen nhw i gyd ar gael, dwi'n cadw nhw lan fyna. A hefyd, paid anghofio'r caneuon, os ti'n moyn canu clap clap 1, 2, 3, neu mi welais Jack y Do, neu rhywbeth fel yna, maen nhw still lan fyna hefyd. Felly, anyway, gobeithio welai ti cyn hir. Hwyl a diolch am wrando.